Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour et bienvenue sur Daily Powerful Prayer. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous. Merci pour les prochains instants. Pendant que vous écoutez la lecture de la parole de Dieu, je vous encourage à oublier tout ce qui vous inquiète, à oublier tout ce qui vous concerne, à lâcher vos demandes de prière dans les commentaires, à lâcher votre liste de besoins pour les prochains moments et de louer simplement Dieu. Il est bon de déposer nos demandes devant le Seigneur. Il est bon de prier pour nos besoins et de demander à Dieu d'intervenir. Mais de temps en temps, il est bon de ne rien faire d'autre que de nous présenter devant la face du Seigneur et de le louer. De le louer pour ce qu'il a fait dans votre vie. De le louer pour ce qu'il est en train de faire dans votre vie. Et de le louer pour ce qu'il fera dans votre vie. Dans le chapitre 4 de l'Apocalypse, la Bible nous dit qu'il y a 4 êtres vivants qui passent leur journée et leur nuit à louer Dieu en disant « Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant, qui était et qui est et qui vient. » Et nous sommes aussi informés que 24 anciens se prosternent devant celui qui est assis sur le trône et l'adorent, lui qui vit éternellement et toujours. Ils déposent leur couronne devant le trône et disent « Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses et c'est par ta volonté qu'elles ont été créées et qu'elles ont leur existence. » La présence de Dieu est attirée par ceux qui l'adorent et le louent. La Bible dit qu'il habite les louanges de son peuple, ce qui signifie qu'il vit où son peuple le loue. Alors, j'aimerais vous dire un psaume de louange et je vous encourage à réfléchir et à louer Dieu pour ce qu'il a fait pour vous dans le passé. Louez-le pour vous avoir gardé, protégé, aimé et montrer sa miséricorde. Psaume 45, verset 1. Je t'exalte, mon Dieu, mon roi, et je bénis ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour, je te louerai, chaque jour, je te bénirai, et je célébrerai ton nom à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération raconte à ses enfants tes œuvres puissantes, et qu'elle proclame ta puissance. Je bénirai sur la magnificence de ta gloire et sur tes œuvres merveilleuses. On parlera de la puissance de tes redoutables actes et je raconterai ta grandeur. Ils célébreront le souvenir de ta grande bonté et ils chanteront avec allégresse de ta justice. L'Éternel fait grâce et il est compatissant, patient et abondant en miséricorde. L'Éternel est bon envers nous. Et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te louent, Éternel, et tes fidèles te bénissent. Ils racontent la gloire de ton règne et ils proclament tes hauts faits. Ils font connaître au Fils de l'homme tes exploits et la glorieuse majesté de ton règne. Ton règne est un règne éternel et ton empire dure dans toutes les générations. L'Éternel est fidèle dans toutes ses paroles et plein de grâce dans toutes ses œuvres. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main et tu rassasies avec bienveillance tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies et bon dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent en vérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent. Il étend leurs cris et les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment et il détruit tous les méchants. Je louerai l'Éternel, que tout être vivant bénisse son Saint-Nom, à toujours et à perpétuité. Maintenant, passons à Dieu en prière. Seigneur Jésus,
Je te loue pour ta fidélité. Seigneur Jésus, je te loue. Je te loue pour ta fidélité et pour ton amour envers moi. Père, je te remercie pour ta constance parce que tu n'es pas comme moi. Tu ne changes pas d'un jour à l'autre. Tu es le meilleur. Et tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Et je te loue pour les combats que tu as menés en mon nom. Je te loue, Père, pour la protection qui est sur ma vie. Je te loue pour la faveur que tu as placée sur ma vie. Je te loue pour la grâce et la miséricorde que tu m'as montrée. Seigneur, je sais que je ne mérite pas ton amour. Je n'ai rien fait pour mériter d'être aimé par toi. Et pourtant, tu m'aimes toujours. Et pour cela, Dieu, je te suis tellement reconnaissant. Le psaume 28, verset 6 à 8 dit: Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. Mon cœur a eu confiance en lui et j'ai été secouru. Aussi mon cœur est dans la joie et je le loue par mon cantique. L'Éternel est la force de son peuple. Il est la forteresse du salut de son oint. Seigneur Jésus, si ce n'était pas pour toi, je ne sais pas où je serais. Seigneur Jésus, si ce n'était pas toi, je ne sais pas où je serais. Si ce n'était pas pour ton merveilleux sacrifice au calvaire, Seigneur, je ne sais pas où je serais. Si ce n'était pas pour ta main qui veille sur ma vie, Seigneur. Si ce n'était pas pour ta protection, j'aurais été dévoré par l'ennemi. Mais je te loue, Seigneur, et je te remercie parce que tu n'as pas permis à l'ennemi de détruire ma vie ou de détruire mon foyer. Seigneur, si ce n'était pas pour ton œil vigilant sur moi, et si ce n'était pas pour ton guidage, je serais perdu. Je serais confus et sans espoir, mais je te loue parce que en toi, Seigneur, je suis conduit par le bon pasteur. En toi, Seigneur, mes pas sont ordonnés. Mon avenir, quel qu'il soit, est entre les mains d'un Dieu fidèle, miséricordieux et aimant. Le psaume 63, verset 3 à 5 dit: Car ta grâce est meilleure que la vie. Mes lèvres te loueront. Ainsi je te bénirai tant que je vivrai. Je lèverai mes mains en ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de mets gras et succulents. Et ma bouche te louera avec des chants de joie. Sois béni, mon Dieu. Je te louerai de tout mon cœur. Et je te dis que tu es saint. Tu es seul juste, Seigneur. Il n'y en a pas comme toi. Seigneur Jésus, il n'y en aura jamais qui s'approche de toi. Tu es seul à recevoir mon adoration. Tu es seul à recevoir ma louange, car tu es tout puissant. Et tu n'as pas d'égal, Seigneur. Je n'ai peut-être pas tout ce que je veux, mais j'ai tout ce dont j'aurai jamais besoin. Et je l'ai en toi. Je n'ai peut-être pas tous les désirs de mon cœur, mais tout ce que je pourrais désirer se trouve en toi, Seigneur Jésus. Tu es fidèle. Tu es plus qu'assez. Et en toi, je suis satisfait. Et donc, je te donne grâce, Seigneur. Je te donne ma louange, Seigneur Jésus. Je glorifie ton précieux nom. Père, aide-nous à vivre dans la vérité de Philippiens chapitre 3, verset 8. Car ta parole dit: Mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Jésus-Christ. Oui, je regarde même toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, à cause de qui je me suis privé de tout. Et je les considère comme de la boue, afin de gagner Jésus-Christ et d'être trouvé en lui, non avec ma justice, celle qui vient de la loi, mais avec qui s'obtient par la foi en Jésus-Christ. La justice qui vient de Dieu par la foi, afin de connaître Christ et la puissance de sa résurrection et la communion de ses souffrances en devenant conforme à lui dans sa mort, pour parvenir, si je suis, à la résurrection d'entre les morts. Nos richesses sont en toi, Seigneur Jésus. Nous ne nous attachons pas à nos accomplissements terrestres, mais nous nous attachons à toi. Nous refusons de mettre notre espoir et nos affections sur quoi que ce soit dans ce monde, que ce soit nos ressources financières ou nos compétences physiques. Non, nous te regardons, toi puissant,
que nous sommes en décidant maintenant que nous garderons toujours nos yeux fixés sur Jésus-Christ, l'auteur et le parfaiteur de notre foi. Je prie pour que je sois tellement rempli du Saint-Esprit à un tel point que mes yeux s'ouvrent. Ouvre mes yeux pour voir ce qui m'empêche d'avancer. Ouvre mes yeux pour voir tout ce qui nuit à ma marche avec toi. Ta parole dans Job chapitre 11 verset 14 dit « Si l'iniquité est dans ta main, éloigne-la et ne permets pas à l'injustice d'habiter sous tes tentes. Seigneur, si le péché est dans ma main, aide-moi à l'éloigner de moi. Qu'il n'y ait pas de malveillance dans ma vie. Construis-moi, Seigneur. Fais de moi le genre de croyant que tu veux. Construis un caractère pieux en moi à travers mes succès et mes échecs. Construis-moi à travers mes victoires ainsi que mes défaites. Aide-moi à t'adorer non seulement quand ma vie se passe bien, mais même dans mes luttes les plus profondes. Sois loué, Père. Sois glorifié, mon Dieu. Au nom de Jésus-Christ, je prie. Prions ensemble de cette manière. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas dans la tentation, mais délivre-nous, Seigneur, de tout mal, car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.